Acondize, fala pa quê? MC acondize, es ka ta kre. Acondize, fala pa quê? MC acondize, es ka ta kre. Acondize, fala pa quê? MC acondize, es ka ta kre. Fala pa quê? Anti di N kumesa fala, N ta pidiba un salva di palmu pa nhos da pa Djodje ku Dino. Un salva di palmu pa es. É o siginti, pesoal, kel prémiu li é txeu pa mi, é txeu pa mi, é txeu pa tudu pesoas ki odja-m ta evolui, ker komu artista, ker komu pesoa. Na 2018 ki N inisia nha karera, Undi kantu N inisiaba, maioria di pesoas ta gozaba ku mi. Ta gozaba ku kel ki ta faze, ta fla-m, Ah, bo é dodu, kel-li ku sta na levendadi. I oji ami é un dus maior artista na palku di Kabu Verdi. I nau so. I oji, i oji N ta bende, N ta bende nha produtu la mundu la fora ku ajenda xeiu, senpri sold out. Pamodi N akridita na mi, N ten un vizon. Oji N sta li na Kabu Verdi ta resebe kel-li, mas nha vizon é ba resebe di midjór di Áfrika, di midjór di mundu. Pa kel-la ki N sta ta trabadja. Kel-li é pa tudu nhos, kel-li é pa nos. Kel-li é ka sô pa mi, kel-li é pa nos tudu. N sta ku nhos. Valeu pa ke tudu algen labanta mon, labanta mon, nu faze un enerjia puzitivu. É kel aplau, nhos fika ku Deus, ai, kel é nos.